Oyentes, a continuacion 100.9 hunto cu Smith Dorlas y tambe Subway ta presenta nos entrevista di dia pa awe. Y awe nos ta yama bon bini na señor, por lo menos ta cuminsa cu hende muhe, Cristel Cheney, bo ta yuda mi cu e fam? Chuni. Chuni. Crystal Chuni. Crystal Chuni. Kende ta verpleegkundige ariba ambulance. Correcto. Bon bini. Y tambe nos tin e hefe di ambulance, señor Liberato Hoek. Señor Hoek, bon dia. Bon dia. Danki pa e espacio. Ok. Wel, mi ta mira pa dilanti ki dia mi lo tin bosonan den studio pa un conversacion, pasobra mi ta un uh, mi ta admira e tremendo servicio ku bosonan ta hasi. Ultimo tempo bosnan haya hopi training, ayudo di IMSAM. Uh, señor Reinhardt mi ta kere ta un di e e personahenan den mundo di kuido médiko ku a apoyá boso hopi bon. Mi ta kere tin mas. Konta nos un poko ken ke kuminsá, señor Hoek, ariba e ambulans su desaroyo te ku awe ku bosonan tin un staf basta grandi. Sí, un bia mas danki pa e oportunidat. Dus ta asina ku ambulans eigenlijk ta un departamento di IMSAM. Dus nos ta kai bo di IMSAM. Dus antes nos tabata kai bo di DVG, awor aki nos ta kai bo di IMSAM. Pa e ultimo binti añanan. Tremendo. Um, ambulance a conoce un desaroyo hopi grandi ultimo 23 aña bo bisa. Dus awor aki henter e personal ta educa, uh, getrain, mesun kos ku e personal na Hulanda. Dus nos, nos training, nos opleiding ta di Hulanda. Dus zowel pa e verpleegkundige como e chauffeur. Awor piniendo bek riba e, e simanki, eigenlijk e simanki nos ta celebra e Ambulance Week. Esaki ta algo ku nos a kuminsá selebrá dies aña pasá. E ta konosí pa mas ku sinkuenta aña kaba na Merka. Anto e e aña aki nos ta den nos selebrashon atrobe di nos Ambulance Week. Nos a kuminsá ayera ku un misa pa e personal. E bedoeling eigenlijk ta ku nos ke pone lus riba e e trahadónan mirando e e e kon ta bisa e trabou profeshonal ku ta wòrdu hasi tur dia dor di ambulans. Anto dor di esei nos tin diferente aktividat pa e trahadónan durante siman. Djis pa menshoná un par, nos tin hersenmestiek, nos tin barbecue na riba djadumingo, nos tin un mini symposium ariba djaweps. Anto eigenlijk esun e highlight ta ku nos ta involukrá e biaha muchanan den djele kaminda ku nos tin ariba diasabra nos tin un nos ta yama un ambulance experience day pa mucha. Dus kaminda nan por sera konosí ku e trabou di ambulans, nan por wak den un ambulans, saka potret. Nos ta bai tin sierto stationnan kaminda nan por praktiká CPR, stop the bleeding, dus stop un sangramento, dus diferente kos. Kuantu trahadó bo tin? Nos awor aki nos tin un staf di mas o menos 37 persona. I esei ta sufisiente? Um, bo sa, nunca bo por bisa ta suficiente, pasobra nunca bo no sa kiko por pasa ku kaminda ke ta pasa bo kapasidat. Ja, pero manera mas skucha na Boneiru ki di, uh, mi ta kere bo ta na altura, um, Boneiru ta pasando dor un tiki difikultat di personal, di polis, nan ta bisa nan no por garantista, garantisa e minimo basiko pa si un emergensia pasa. Bosonan ta na e minimo basiko? Nos, nos tin un eh, minimo awor aki, pero esei ta suficiente pa nos por eh, duna e servicio manera ku mester ta. Ok. Eh, semper nos lo kier mas, pasobra atrobe eh, durante e aña bo tin pieknan, pieknan den, den e servicio. Kaminda ku bo sa ku ta mas druk ku otro. Por ehemplo, december ku, ku, ku e periodo di carnaval ta esuna mas druk pa nos. Ja. Laga mi papia un rato ku Christel Chuni, no? Chuni. Correcto. Bo ta verpleegkundige. Konta nos un poko di bo trabou. Um, mi ta un Unda ba studia, ambulanceverpleegkundige. Um, in total mi tin just 4 aña plus. Um, entre otro mi tin un vooropleiding di un spoedeisende hulpverpleegkundige. Dus mi a disidí di bin traha riba ambulans. Mi a hasi e opleiding ku Amstel Academie. Um, y actualmente mi tin 4 aña trahando. 4 aña trahando. Correcto. Y di kiko bo trabou ta consisti? Conta nos un poco. Um, ja. Cuanto or bo ta yega trabou? E ta varia. E ta cuminsa 8 or pa 4 or of 4 or pa 12 or. Um, 12 or pa 8 or di mainta. Cuminsa, mi ta controla e ambulans, mi ta controla mi equiponan. Si hay un melding, nos ta bay e melding. Um, Mi ta hasi anamnese ku e pashènt pa por saka afó kiko e pashènt por tin, duna e kuido ku e meresé, e mester, anto si mester mi ta hiba e pashènt hospital. Bosonan ta hasi training regular tambe? Korekto. Ok. Awor e. Den un dia di siman un dia den un siman tin shete dia ave shete dia di djaluna baña me di djaluna pa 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 djadumingu. Kon kon e siman ta ziet eruit pa ambulans? Kua ta e dianan e oranan ku bos ta sinti ku akinan kosnan ta bai pasa ku bos ta mas alerta pa Wel, esei ta varia. Boso tin un idea? Si. No, eigenlijk no. E ta, esei ta e bunita di e trabou ki e ta un spur of the moment. Bo no sa ki ora pa expect algo. Bo no por predict ku e momento ei algo ta bai pasa. Ja. Esei tòg ta e bunita di trabou, e Kuantu di boso variashon. ta sali bai den un ambulans ora di un, por ehèmpel, un aksidente? E ta, nos ta gekoppeld na un asistent, kual ta e chauffeur i un verpleegkundige. Si e melding ta sali via nuebe djesun, ta drenta, anto e ambulans ku mester bai ta bai e melding ei. E ta wòrdu aangewezen pa bai e melding ei. Anto ora huntu e asistent huntu ku e verpleegkundige ta bai e destinashon. Kua tabata e insidente den e último añanan ku mas a konmové bo ku bosonan tabata envolví i ku bo a boso a hasi un trabou ku boso a salba bida i òf a duna e máksimo di boso? Ta tin un par di kaso na beach, ma mira bosnan ta ta yudando salba turista. Ta tin un un situashon kaminda den un siman, dos siman Aru Aruba, dos morto den hogamentu. Korekto. Manera mi ta splika e meneer lo por wak ku e ta varia, pero tin hopi kasonan ku tòg ta ta yega na nos, pero p'esei e ta bon pa ku nos ta un team. Ku nos t'ei pa otro, pa ondersteun otro. Pero ya esei tambe ta parti di e trabou ku bo tin bo momentonan menos leuk, pero tambe tin e momentonan ku ta ku ta ku bo t'ei pa ègt yuda hende. Un parto por ehèmpel òf bo ta yuda un mucha ku tòg bo ta laga bo sinti bon. Ya. Mi tabata un biaha na un pier na Bukutiweg, serka di mi kas, ora ku un boto a bòlter. I einan mi ta hopi hende tabata den lamá i a yega pier, mi ke sa tatin uno un persona ku tabata kasi morto òf a muri i tatin otronan ku tabata den estado di kasi bai kaba. Anto M'a mira boso staf, un di bosnan hopi grandi, a tabata hasi CPR i tabata hasi e pushamentu di kurason. Mi no sa komo ta yama esei, bueno, duna e promé asistensia. I el a dura largo i finalmente e persona a salba. So ta tin hendenan ku a salba einan riba e piri. Ami ta ta para einan pa oras largo ta weita e trabou intenso ei ku a tuma lugá. Meneer Hoek ta kòrda e insidente ei? Si, si, sigur. Mi mes a bai einan tambe komo ya komo hefe nan mi pone asina. Si. Dus wak hopi biaha asina ta prosedura ku nos ta hasi praktikamente tur dia. Dus nos ta wòrdu getrain pa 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 esakinan paso ta akshonnan ku bo tin ku tuma lihé dus pa por salba un hende. Dus manera bo ta menshoná awor ei e aña aki den e promé tres lunanan si mi no ta erá e ta ta nos a nos ta tin ocho kaso di hogamento kos ku no sa pasa asina regular pasobra nos ta tene datas di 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 tur esakinan pero remarkabel ta ta ku mayoria ta ta turista dus den tur segun mi ta tin un lokal so dus ta kosnan ku por pasa i ta kosnan ku nos ta mak mei regularmente. Bosonan sigur ta apoyá e idea ku na nos playanan mas okupá mester bai bin lifeguardnan ku por duna asistensia matrempan? Sigur. Pasobra si mas lihé bo kuminsá ku e yudansa, no olbidá e ambulans no ta para serka. Dus e ambulans tin ku kore pa yega. Dus mas lihé nan kuminsá ku e hartmassage nan mi ponele, e CPR, Mas mihó e outcome por tin. E momento ku nos yega, nos ta kuminsá ku e kuido avansá. Pero tur kuido ta kuminsá básiko. Dus bo mester kuminsá por hasi algu i no warda te ora e ambulans yega. Tin den pasado e ta ta sosodé hopi ku nos a yega, tur hende ta pasa pará rònt ta wak. Niun hende no ta ta tuma akshon. Awor ke a lo ménos nos ta ripará ku hopi hende ta tuma akshon. Bo tin polis ku hopi biaha ta yega promé ku ambulans, a lo ménos nan ta getrain awor ke pa start un CPR. Ah, sí, polisnan ta getraind pa esei. Correcto, yeah, correcto. Yeah. I nan, tin di nan ta worden getraind door di nos organisacion di training mes di IMSAM. Ja. Bosonan ekiponan, kon esaki ta? E bosonan ambulansnan i tur, tur, tur lokual bosonan ta usa tur dia. Esaki ta kosnan ku kada tantu aña mester wordo invertí den dje? Correcto. Nos material, nos ekipo ta, ta kosnan hopi karo. Mi djis menshoná, por ehempel, un monitor ku nos ta usa pa shòk e kurason òf pa chèk preshon, noem maar op, ta un kos ku ta kosta di kasi 60.000 florin pa unu. E kama ku ta den e ambulans un otro 40.000 dòler, sin konta e outo ku ta rònt di 100.000 òf te ku 200.000 dòler. Dus ta ekiponan hopi hopi karo, pero ta kosnan ku nos mester di djele pa duna e servisio adekuado. Hartmassage por ehemplo, awor aki nos tin un aparato ku por hasiele. Dus en bes ku bo ta usa bo man, manera bo a bisa awor ei, e aparato ta tuma esaki over. E voordeel di dje, e positivo di dje ta ku e e persona ku ta bai usa su man òf e ta evitá ku hende ta kansa. Pasobra no lubidá, bo tin ku duna hartmassage por lo menos 20 minüt largu. Tin bia si ka mucha mas largu mes, e por bai te ku un ora. Ja, mi ta kòrda di na e pir boso nan a duna pa un mucha i salba un mucha pero e señora falesé. Ja. Sí. Awor aki mi ta djis menshoná pasobra mi tin mi tin un bista krítiko ariba vooral ora ku promé ku ora nos a invitá boso pa nos ta huntu den entrevista. Nort a bira e bario ja eigenlijk Nort no ta un bario mas. Nort a bira bo práktikamente un un zona, un un área grandi, un un stad pero ku tin segun mi kálkulo mi a komprendé i for di puntra 50.000 hende ta kai bou di Nort awor, ta antes 20.000 kas, 16.000 kas. Konta e turistanan tambe ku ta ei pa dia i tur otro hende ku a traha kas na na Kurimiao, na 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 tur e Rubí i tur e nòmbernan di e kasnan nobo ku a bin den e barionan. Bo ta papiando di mitá òf bo por bisa kasi mitá di e poblashon den un área hopi denso, pero no tin ambulans su servisio einan segun mi. Òf si? Ma debo di segun bo. Si. No, nos tin tres pos di ambulans. Tin un einan na nort? Korekto. No den nort spesifik, pero ta hopi serka di nort. E ta eigenlijk banda di bowling. Dus, Schoklandstraat. Esei ta e pos. E ta un tiki skondi. Sí, hopi hende no sa di dje pasobra ku dilanti no tin un sign. Nos tin un motibo ku nos a kis pa no pone sign. Ta bon. Pero esei ta esun mas serka di e área di nort. Pasobra nos tin tres pos. Nos tin un sorto di rulatie ku nos ta zorg pa e aanrijdtijd pa un insident ta mas kòrtiku posibel. Dus si tin algu na Lighthouse, esei ta esun mas serka. Ya, logis. E ta sali? Sí, pa tur e hotelnan, pero e ta ruler. Ja, Dus ja. nos tin, nos tin uno cerca Que di men Noord. Noord ta cubrí. Sí, correcto, Ok, correcto. ok. Pasobra cu, cu, cu nos a ripara tambe cu e cantidad di turista cu nos ta wordo yama p'e ta crece cada aña. Oh, tambe. Sí, wak, pa aña nos ta haya un averahe di mas o menos 8.000 yamada. Pa un isla e ta, e ta hopi, un isla chikito. Di e 8.000 enanan, logis bo tin rond di 300 pa 400 cu ta em, yamadanan cu ta cancela. Dus esei tambe tin un efecto toch en cierto momento riba nos nos servicio. Pa duna bo un voorbeeld, por ehemplo, e e yamada ei nan, un ambulans a sali, djis un voorbeeld, un auto ku a bolter. Bo tin ku sali ku urgencia. E urgencia ei ta pone asina un stress riba e trafico, riba tur hende ku ta koriendo e momento ei den trafico. Pasobra tur hende tin ku para duna e ambulans voorrang, noem maar op. Dus. Pero awendia tambe m'a komprendé ku a wòrdu sugerí pa e ambulansnan no kore duru mas, sino kore ménos duru pasobra ku ta hasi muchu diferensia. Basta bo lus i bo desòrdu, bo sirena ta grita. Sí i no, pero djis kòrda ku ora bo ta bai un melding bo tin ku bai sput pasobra bo no kada minüt ta konta. Ya, ya. Ora bo tin e persona manera Chris a bisa awor ei ku bo ta hasi bo òndersuk òf bo ta hasi bo assessment e ora bo tin un idea ku si mi ta bai poko poko òf mi ta bai purá. Ok. O kisas ora di bai bek na hospital e ora Correcto, depende correcto. tambe di urgencia. Correcto. Ja. Mi sa mira ku polis tambe ta habri kaminda pa bo, esei ta ora ku ya e ta hopi urgente. E ta hopi urgente i tin biaha nos tin un kos ku nos ta yama glijdend vervoer, ta ku bo tin ku wak asina aki ku e ambulans praktikamente no mag di brek. Pasobra por ehemplo hende ku tin sla na kabes bo ke evita e brek optrekken, brek optrekken pasobra e tin efekto riba e selebro dje persona. Oh. Dus nos ta nos ta kore, nos ta train esaki te hasta di San Nicolas te hospital, di of di San Nicolas si pa hospital, koriendo na un un sierto velosidat pero bo no mag di brek. Dus bo ta koe bo retondenan, nos ta usa E chauffeurnan ki ta wòrdu getrain p'esei? No, p'esei mi korekto. Nos ta pone, wak asina aki, nos ta pone un hemchi ku awa. Ora ku e yega hospital, e awa ei no ta tin mag di basha for di hemchi, pa nos sa ku el a hasi e bon si òf no. Esei ke men ku shofèrnan shofèrnan di outo komun riba kai mester mester tin hopi rèspèt i hala un banda i respetá pa koperá ku boso riba kaminda. Pa koperá ku nos vooral. Wak hopi bia nos ta bisa bo no mester subi asera kibra bo outo, pero si bo djis baha bo velosidat. Hala un banda. No, no juist hala un banda, pero baha bo speed, pasobra si bo keda kore duru e ambulans ta tambe ta bay keda kore mesun duru ku bo ta koriendo. Siendo si bo baha bo velocidad, nos por vloei door di e tráfico. Yeah. Locual nos ta usa pa biaha ta e tegenligger, nos ta purba forsa e tegenligger pa e tin bista riba nos. Ku e por baha su velocidad, e auto ku... Su tras. No, esun su dilanti ku ta nos dilanti ta bay ripara ku epa algo ta pasando. Wak den bo spiel, bo ta ripara. Ah, yeah. Sa pasa ku hopi hende no ta wak boso. Si. Ni skucha. Ni skucha. E ora bos tin un problema ke me ke men ku No, nos, nos tin táctica, táctica nan pa usa sí, pero djis ku e, e trabou di chauffeur no ta algo fácil, pasobra e mester por anticipá cinco auto su dilanti kiko e di cinco auto ei ta bai hasi. Ja, ja. Awor i um, señor Hoek ta papia di turistanan di 8.000 yamadanan ku tabata tin pa aña, kuantu porsentahe ta turístiko? Bo si tin un. Um, Segun mi, aña pasá nos a yega rònt di kasi seishent turista di e totalidat. Ku tòg ta hopi. Ku no ta na beach pero tambe fuera di beach nan ta na un otro kaminda ku tin un emergensia. Na hotel, ultimo tempu nos ta haya hopi UTV, aksidente di UTV ku turista enbolbí. Ya, ta bèrdat. Boso mester a yega i saka helikòpter pidi pa bai piki un hende ku helikòpter. Boso nan sa traha ku helikòpter? Den pasado si ora ku polis ta tin helikòpter. Awor aki ku no tin helikòpter mas, e e opshon ku nos tin ta esun na Kòrsou. Pero ya, ta bai tuma bintisinko minüt promé ke yega. Ah, Aruba no tin helikòpter awor aki pa No, no, no. Ni pa polis, ni pa. No, esun di polis no ta no ta funshoná mas, nos no tin mas. Dus nos por ya manda yama esun na Kòrsou si, Ya. pero atrobe e ta tuma su tempu. Dus. Ok. Nos a tuma un break aki rato nos ta bek. Nos ta bay puntra señor Hoek y tambe nos ta papia cu Cristel, no? Chuni. Correcto. Ok. Tocante di accidentenan diario aki na Aruba, cu a aumenta ultimo añanan. Y mucho mas tocante nan actividad, invitando comunidad tambe pa djasabra wo. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Seitar semper creando, Deporte y enseñanza, Seitar aportando, Cultura p'e futuro. Setar conservando isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Un kas ta traha di blòki, pero un hogar ta krea di soñonan. Pa shen aña, Aruba Bank a yuda miles di kliente realisá algo mas. Di home owners I e aña aki ta bo oportunidat. Disfrutá di benefisionan eksklusivo di e kampaña di hipoteka manera, kumpra awor i kuminsá paga aki seis luna. Gana te ku un total di 50.000 florin na premio. Bishitá nos wèpsait i hasi bo sita via e-appointment awe mes. Término i kondishonnan aplikabel. Biba un eksperiensia superior. Aruba Bank. Dolor di weso ta un problema? Nature's Discount tin bo solucion. Awor cu Super Flex Joint bo por bisa ayo na dolor. Super Flex Joint, un suplemento completamente natural, cu ingredientenan poderoso manera glucosamina y MSM. Tambe e ta contene vitamina C, magnesium i yerbanan natural. Nutri bo wesonan, mantene nan saludabel i evita desgaste ku Super Flex Joint. Super Flex Joint ta obtenibel na Nature's Discount, Seru Blanco, Sabaneta i Palm Beach. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi aser un sopi, make it a combo, ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol òf get together? Buska nos sandwich platter di 15 pida òf nos wrap platter i pa pasa boka, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai, un te exotico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos hubentud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reserva na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan cu sa di comparti den bon ambiente. Oyentes, awe nos ta papiando cu Ambulance di Aruba y den e siman di ambulance nos tin señor Liberato Hoek y tambe Crestel Chuni hunto cu nos awe. Uh, señor Hoek, cuanto biaha pa dia tin accidente uh, averahe? Cuanto biaha cu bosonan ta y ki ora bosonan ta sinti cu te piek pa dia di accidentenan? Pues así, nos coge di djaluna pa djabierna, no pi biaha ta parti mainta. Um, Pero den siman e ta menos ku den weekend. Den weekend e ta bekend kaba sa nos. Eh, vooral djabierna i djasabra anochi mardugá. Tussen dan ku mas tanto nos ta e kantidat di um, aksidentenan atrobe. Bos tin mas hende na warda trahando tambe ori? No, e, e, e bezetting in principe ta keda mesun kos. Oh ja. Dus, um, um, pero ku semper ku si tin algo mas grandi, um, e personal por wordo yamá pa bin um, aden. Atrobe e ta periodo atrobe ta mara na periodo, por ehemplo carnaval december, campamento, vakantie grandi cu ta biniendo awor aki, nos sa cu e cantidad ta subi, tin mas mucho yongnan ta na cas cu vakantie, mas fiestanan den weekend, dus e ta e ta varia pero esey ta e pieknan na mi bisa durante aña. I e kasonan aki, manera awor riba menshoná, e weekend, esei ta konsumo di alkohòl ta hunga un ròl hopi grandi bosnan ta haya bosnan ke kasonan ei tambe. 80% tin te maken ku alkohòl. Wow. Sí. Ja, ja. I kiko ta pasa ora bos haya un kaso ku un hende ku ta baho influensia di alkohòl tin tin. Wak, e e e kuido ta keda mesun kos. Sí. Dus e úniko diferensia ta tin biaha ku ora un persona ta bou di influensia e no ta kooperativo. Topi biaha nos tin ku skakel en polis pa pa sea yuda nos òf pa tum'é over. Nan mes ta bira un peliger pa nan mes. Korekto, korekto. No olbida ora bo ta bou di influensia bo reaktievermogen ta ful diferente, bo ta keriendo ku bo por brek na tempo, e no ta asina. Ja, na Dalmin, cacho a sali. Ja, e pushi preto. Sí, pushi preto, cierto, dico. Nos tin pregunta di oyente, nos ta bai pa na, nos entran 594-2400. Bon dia, Aldrich, tremendo programa. Mi kier a duna un palabra di danki na tur esnan cu ta eherce e trabou aki, cu sigur no ta uno facil. Lo ta bon pa menciona kisas e opleiding pa volg pa yega na e funcion aki. Inspira nos generacion nobo pa nan tambe traha na ambulans. Bon, em, pa kuminsá, bo mester tin un basisopleiding di verpleegkundige, algemene verpleegkundige. Anto, em, hopi di nos tin un spesialisatie manera ku Christel a menshoná awor ei. Na Aruba mes? Sí, sí, sí. Dus um, el a hasi spesialisatie spoedeisende hulp, ami tambe hasi el den pasado. Um, i despues di esei bo tin ku hasi e opleiding di ambulance verpleegkundige mes of ambulance chauffeur. Esaki ta e opleiding di Ambulance Academie di Hulanda. E opleiding ta dura nuebe luna, nuebe pa dies luna. I e dosentenan ta bin di Hulanda pa dun'el. Pa mi splika por ta e diferensia entre esun di verpleegkundige i shofèr. E verpleegkundige ta hopi e ta responsabel pa duna e kuido. E shofèr den e kaso aki tin dos parti. Un parti ta coremento, dus e ta bay full un, un opleiding di rijvaardigheid. Y e parti medisch assisterend. Dus e mester por asisti e verpleegkundige den tur locual ta e protocolnan, pasobra nos ta traha segun e protocolnan, e mesun protocolnan di Hulanda. Ok, hopi bon. Awendia nan a traha hopi. Ok, bon dia señor Cruz, danki pa espacio. Awendia nan a traha hopi acera cu ta demasiado halto y e caminda ta smal cu bo no por hala un banda pa e ambulans por pasa. Por ehempel na Sabaneta. Algo por wordo haci pa cu esaki? Mi no ta pensa so pa ora cu por ehempel ami mester hala un banda pa e ambulans por pasa, pero tambe ora cu un ser kerí di mi ta den e ambulans. Berdad? Korekto, manera mi a bisa awor ei, dos tin kaminda bo no por bo no por subi asera kibra bo outo. Atrobe importante ta baha bo velosidat, sende bo hazard, pasobra e ora no sa ku bo ta konsiente ku tin un ambulans bo tras. Ke men si mi ta dilanti ambulans mi no por subi asera berdad i poko asera basta halto mi no por subi Bo por ha, bo por duna un señal na e ambulans ku bo a tuma nota di djele. Sí, bo ta sende bo hazard, baha bo velocidad, anto e ambulans ta bai pasa bo na banda. E ta, e ta, e ta forsa e tegenligger tambe baha su velocidad. Esei ta e, e, e táctica ku nos ta usa. Ja, ja. Juffrouw, ai, abo, abo, bo persona yega haya bo ta kore ambulans of bo no ta den esun ku ta kore? No, ami ta esun ku sinta na banda. Ah, bo ta sinta na Pero mi ta banda. wak, sí. Mi, mi ta eksperensiá tambe lokual Liberado ta menshoná. Ora nos bai un A-één-rit, ora nos bai ku spoed, ku zwaailicht i sirena, e ta un indikatie ku ta algo ku urgensia. Nos no ta kore asina. Bo ta yuda e shofèr tambe ora ei tambe? Korekto, pasobra mi ta sinta na banda, mi tin ku dirigí unda e tin ku bai. Manera mi ta splika nos no ta bai ku urgensia pasobra nos ke yega lihé. Nos ke yega lihé, korekto si, pero pasobra e ta algo urgente. Korekto. I tambe ta importante pa hende riba kaminda tene na kuenta pa koperá ku esei ku nos. Klaro. Mi ke sa e persona ke pone algu ma mi no por pensa so pa ora. Ya, ok. No, right. Importante e koperashon riba kaminda. Un otro pregunta. Adri, bon dia. Felis dia. Tremendo programa. Pregunta, Trempelnan, an drempel, mi ta kere persona ke men drempelnan, polis drumí por ta un obstákulo, estorbo pa ku un ambulans ora di emergensia? Ya, mi no ke bisa e ta un estorbo, pasobra nan a pone pa un pa un motibu. E úniko kos ta ku e ta kibra nos nos velosidat kada biaha. Si nos kohe por ehemplo e den na San Nicolas kaminda bo tin hopi tras di otro, Dus ku kada biaha bo tin ku kibra bo velosidat, bo le trek op. Si bo no tin pashènt e ta diferente, pero momento bo tin un pashènt e ora bo bo manera di kore ta ta bole kambia. Sí, awa ta bisa di emmer e ora sí. No, pero nos ta traine i keremi. Sí. E no ta basha. Bon, ku poko awa e no basha. Ja, ja, ja. Pero atrobe e tin su voordeel i su nadeel. Dus, por ehemplo, hende ku tin problema di lomba, Bo por kore hopi poko poko e ta bai sinti el e e pasamiento over dje drempel ei nan. Ja, korekto. Bon dia, señor Cruz. Mester bin kampaña pa usa hazard mihó pa yuda ambulans. Sí, esei ta bera. Pues de hende ta us'é men, na sa unda e boton ta. Sí, sí, ma yega i mak men hende no sa ni unda e boton. Na unda e ta? Kua hazard? Dos lus. Ja, ja, ja. Mas oyentenan ta komentá. Bon dia, señor Cruz. Bon dia. Danki pa e espacio. Bon programa. Pabien na hefe i trahadónan di Santo Ambulans. Ok, na por e Santo Ambulans. Tur dia kontratistanan ta traha riba kaminda. Hopi biaha manehadornan ta haya sa solamente ora nan ta yega na e pilonnan. Esaki por krea problema den tráfiko i kousa aksidente. Kisas e trabounan mester wòrdu organisá na un manera ku por evitá situashon di aksidente òf insidente. Trahadónan por pone un bandera kòrá komo doshen meter for di promé pilon. Asina dileu manehadornan ku mira e bandera kòrá ta yama su atenshon ku tin algu riba kaminda su dilanti. E bandera kòrá ta spièrta e manehadornan. Kompartí. Sí, no, mi ta kere logis, pero a nos ta kustumá kaba ku nos ta tene kuenta kiko tin pone riba kaminda. Dus ban pone un bòrchi ku ta bisa bo aki tantu meter bo tin desviashon òf e kaminda ta bira smal òf hende ta trahando. Dus logis ta importante pa tene kuenta ku eseinan i nos hopi biaha ta haya adelantá kua kaminda ta bai ta ta será. ku nos por desviá. Bosonan ta usa e kamindanan en bes di krusa den Oranjestad, por ehèmpel, boso ta usa Watty Vos Boulevard ku Green Corridor mas? E ta dependé kiko bo tin, kiko ta insidente òf kiko e pashènt eigenlijk su klachtonan ta. Oh ya? Sí. Ke men tin tin ku boso por pasa Watty Vos Boulevard pero boso ta tuma tòg Oranjestad. Sí, nos a nos a toevallig nos a midi el tambe y um, na mi Watty Watty Vos Boulevard ta dura un tiki mas largo. No olbida tin un tiki mas rotonde tambe ku atrobe esei tambe ta kibra bo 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 velocidad. Ja, ja. Ama yegi mak mei un momento ku Bo, bo mesa mi ta kere mas hende ripará riba Watty Vos Boulevard tin biahe kontratista òf esun ku ta hasi limpi òf bai ta pone un pal di lus òf ku ta bai pinta zebrapad òf ta hasi algu nan ta hasié meimei di dia en bes di anochi nan por hasié anto bosonan tabata biniendo ta tin un ambulans ta biniendo lugá e kaminda ta tranká tranká pasobra nan tin mitá di e dòbelban blòkiá pa trabou ku nan tin ku hasi. Den e momento ei bo ta riba Watty Vos Boulevard ta ki kon e shofèr tin ku hasi? Pasobra el a keda pegá ahi atras. No, e ta keda pegá pasobra no tin otro esei ta e fasioso ku tin biaha manera e sorto di werkzaamheden chikito nei nos no ta wòrdu poni na altura solamente ku ora ku e kaminda wòrdu afgesloten. Ja. Dus bo ta haya bo pegá den e tráfiko. Mal ora ami ta kere ke hendenan ki mester por hasi trabou anochi. Aruba mester por afford Ja. pa paga pa hendenan hasi trabou pa bo tin e kaminda e liber pa bo ekonomia ta draai, e seguridat di tur hende. Mas hende riba kaminda e ora ei, no? No, korekto. Ja, ja. Oké. Laga nos tin un Bon dia, number di dòkter Dòkter Hum pa su pa ku kurso. Ah, Dòkter Hoek. Ah, sorry. Ok, wa wa komprendé. Kiko ta e number pa hende por apliká pa kursonan pa pa bira un trahadó di ambulans? Òf kon nan pa e prosedura? No, wak nos si. Nos tin un prosedura ku, por ehemplo, pa e verpleegkundige, manera mi a bisa awor, bo mester tin un basisopleiding di verpleegkundige i banda di esei tambe un werkervaring di un kantidat di aña. Anto pa lokual ta shofèr, esei ta segun nos tin vakatura e tin e ta mara na sierto eksigensianan, dus bo mester tin un por lo ménos un EHBO diploma nan a bisa asina awor ki ta first aid en CPR, pero no esei so bo Dus mester. promé kaminda ku un persona mester bai awor aki ta si e ke bai traha na ambulans ta bai na EPI, verpleegkundige, einan ta duna? Sí, na Aruba ta pa verpleegkundige ta EPI, pero Okay. esei ta parti di e paramedico. E, e chauffeur bo bo por tin djis un first aid en CPR ku ta wòrdu duna na IMSAM tambe. Em, e- esei ta e promé stap i mi ta kere un kos hopi importante ta bo mester tin tòg e afinidat pa e trabou. Pasobra bo por tin esei i tòg em, e momento ku bo a yaba den trabou bo ta ripará ku e trabou no ta pa bo, ta kisi hopi. Ja. Banda di ku bo mester ta hopi stress bestendig, bo mester por wak kosnan ku of bo mester ta bon mentalmente prepará pa kosnan ku bo ta wak. Psicológicamente bo ke men. Korekto, Ja, korekto. ja, ja. Bon dia Aldrich, pregunta, tin sufisiente ambulans pa e kantidat di personanan ku ta biba riba nos isla i si no kuantu tin i kuantu falta? Bon pregunta. Si nos kohe nos wagenpark nos tin dies ambulans. Di e diesnan aki den kada warda nos tin tres. Chris a bisa ora dus ocho pa kuater por ehempel bo tin tres ambulans tin bia por ta kuater. Ku e ta sufisiente? Si. E ta sufisiente dies pe isla? E ta si dies aktivo. No, si no, pero e diesnan ki ta wòrdu ruler no. Dus mainta bo tin tres, atardi bo tin tres, mardugá bo tin tres. Oh, oké. Dus Pero atrobe e pa e kantidat di melding ku nos ta haya pa dia e por varia. Bos tin backup, un ambulansnan daña tin. Si, si, si. Si. También, Ok. paseme, si bo tin tres mainta, ainda bo tin shete den reserva. Ja, ok. Awor ke ku hotel ta bai habri na San Nicolas, Secrets, ta bai tin kantidat, par di mil turista mas eh, ciudadano pa riba. Pero bosnan ta prepará i nan bos tin pòst Nos tin tambe? pòst na Imsam, si. Ah, Ok, hopi bon, hopi bon. Wel, nos a kubri bastante tereno ariba Un otro pregunta drenta aki fo'i bentana. Aldri bon dia. Please puntra nan si e aña aki tin actividad di celebracion. Si, esaki ta boso actividad di celebracion. Ambulance Week, si. Ambulance Week. Paso no, mi, mi no sa si por ta confundi cu nos tin otro actividad cu nos ta haci di superheroes. Mi sa si por ta Ja, esey, ja, dus. mi ta kere esey. Si, si, si. Con bai esey? No, esey ta coy tu aña. Dus esey ta na november. Dus, Ah, eh, esey ta bai ta na november. Esey nos ta haci hunto cu polis y brandweer. Nos ta bai diferente school. Ah, ja, correcto. Sí, no, Te esey, supone esey ta esey. den pipeline, dus. So. Claro, asina bo sta inspira e muchanan tambe y hubentud, generacion No, nobo. correcto. Pasobra- Dus e bedoeling dje esey ta pa nan wak cu riba ambulance, por ehemplo, tambe tin superheroes bis- em, ta traha. Ja. Pasobra e, e personal ta bisti na Spider-Man, que sei nan, dus. Ah, ja, ja, correcto. Sí, sí, sí. Y pronto nos por tin mas Cristal tambe trahando, mas hende muher. Cuanto hende muher ta traha den ambulance? Tin mas hende homber ku hende muhé? Sí, sí. Wak, na kuminsamentu, um, e, e ta echt un kultura di, di hende homber. Dus, nan ta wak, pa pa traha na ambulans, mester ta hende homber. No, no por tin hende muhé. Dus, pero mi ta bisa toch, um, nos ta kontento ku e, esei a kambia, ku toch e, Ta ken e kibir glas? E plafon di glas ei? No, mi tin ku bai bek atras, Ah, sí. 23 aña pasá, ora ku nos a bin di hospital eigenlijk, nos ta sali for hospital, bin riba ambulans, anto e tempo ei nos tabata seis, ami tabata den e grupo ei, ami so a keda eigenlijk, dus i tabata tin dos hende muhé mas. Despues di esei el a keda krese, Ja, ja. awor aki nos ta Seis, seis seis. hende muhé. Seis hende Seis hende muhé, muhé, dus, 24 hende homber. Bo sa 30 en total? 37. Ah, 37. Ah, Sí, ok. sí. Anto, eigenlijk, aña pasá ku nos a kuminsá ku un grupo di chauffeur nobo, nos tabata kere ku nos lo a haya e promé hende muhé komo chauffeur. Pero lastimamente esei no a sosodé. Esei ainda no. E mihor lege pa hende homber dan. No, otro, Ah, sí? otro, Ah, ok. otro parti, no, si mi wak na Kòrsou mes, hopi hende muhé ta chauffeur di ambulans. Oh, ok. Sí. Ok. Na Aruba ainda nos no yega. Mi ta contento cu mi ta equivoca. Ya, ahora tin mas hende muhe cu animo, hopi bon pa. Ya, e ta un trabou cu ta exigi manera ta cada cada hende homber hende muhe tin su talentonan cu nan por aplica pa ya, interesante. E juffrouw, abo ta sinti cuanto aña mas bo tin pa bai? Bo ta yong, bo tin bo tin Tin aki na. hopi aña mas Hopi pa bai. aña mas pa Correcto, bai. sí. Pero bo por inspira otro, tin hende muhenan cu con con boso rotation ta? Bosonan pa aña mester cuanto trahador nobo? Of kada dos aña, kada sinku aña? Ya, bo sa esei ta varia paso bo tin hende ku no ta keda largo, nan ta bin un pa un periodo bin traha riba ambulans despues nan ta bai. Nos Ya. nos ta tin un periodo ku nos ta ta tin hulandesnan ta ta bin yuda nos, pero esei mi tin ku bisa hopi biaha no ta funshoná pa motibu di e kultura diferente, hopi kos ta ta diferente. E trabou ta keda meun ko, pero Ja. Hopi otro kos ta diferente ku e hulandesnan no por pas nan mes aan e sistema ku nos tin keda nan. Ok. Wel, eh, Liberato, mi ta laga bo ke microfono pa invita comunidad. Bo ultimo palabranan pa actividad. Mi ke laga toch Ah, bo ta laga resa pa- papia over di e evento di Diasabra. Ok. Diasabra. Dia, Cristal, ja. Sí, djasabra o dia 24 di mei, eh, na YMCA Dakota di 9 or di mainta pa 2 or di Atari nos tin un evento especial dedica pa mucha cu yama Ambulance Experience Day for Children. Anto e dia ey bo ta ser conoci cu e paramediconan di Aruba. Nan ta bay duna diferente tipo di demostracion. Ta bay tin CPR training, first aid, stop the bleeding. Bo tin un oportunidad pa wak den un ambulance, ki material nos tin. Ta bay tin live demonstrations nan. Fuera di esei ta bai tin tremendo premionan pa e muchanan i obviamente ta bai tin kuminda i snacks. Ok. Esei ta djasabra awo Djasabra kuminsando awo. kuantu ora? Nuebe or di mainta pa dos or di atardi. Nuebe or di mainta pa dos or di atardi. Ta masha bon. E ora ta bon pa ora ku sol a bira demasiado. Ok. Na YMCA Dakota. Korekto. YMCA Dakota. I nan bos tin tur e ambulans, tur e ekipo i esaki ta boso gran evento pa kulminá e selebrashon di Siman di Ambulans. Korekto. Ok. Korekto. E, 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 e motibo pakiko nos a kis mucha ta ku tòg nos kier Hopi biaha un mucha tin miedo di ambulans, no? Dus e ta wak un auto grandi ku lus, ku sirena, ku hende den uniform. Anto a base di esaki nos ke tòg yega un tiki mas serka. Pa eduká e muchanan. Si, eduká nan i pa kita un tiki di e miedo ei ku hopi biaha un mucha tin. Ya, ta importante pa mayornan hasi esaki trempan. Mi ta spera hopi mayor, un bisa otro, trese muchanan. Si, wak antes hopi biaha ora un mucha kai, E mama ta bisa, mi ta yama ambulans pa bo. Pero e ta ta come over Ah. un tiki mane bo ta spant'é. Dus, uh, Cambia su manera di comprende y mira sí, ambulans. correcto. Ok. Wel, Cristel, hopi éxito cu e actividad di djasabra. Oh, abo ta Masha danki. jefe di actividad. Nos ta bay wak bo djasabra na e. E actividad aki na YMCA Dakota. Señor Hoek. No, danki un bia mas dus um, pa e espacio. Dus um, ja, a por medio di esaki nos kier toch trece un tiki informacion. Nos ta contento toch cu e preguntanan. Sí, hopi pregunta. Um, cu hendenan toch ta un tiki mas um, um, consciente wordt di cierto cosnan cu ta sosode den ambulance door di personal. Y nos ta spera um, djasabra um, cu, cu e invitacion pa e, e vooral e muchanan pa participa cu nos. Y mi ta sigur cu comunidad scuchando bosonan, eh, señor Hoek y tambe Cristel, nos ta sinti nos mes, ami por papia pa mi, pero mi ta kere pa hopi oyente y poblacion di Aruba, nos por drumi trankil, sa cu ambulance tin un staff asina profesional cu por bin na nos emergencia cualkier momento. Esey ta algo cu ta pone comunidad drumi trankil. Correcto. Tur cos bon. Forza. Masha danki. Éxito. Danki, feliz dia. Tabata awe Cuerpo di Ambulans cerca nos señor Liberato Hoek y Cristel Chuni. Djasabra wo na YMCA Dakota nuebor di mainta ta spera un y tur.